Pennod 2. Dros y gaeafau caled a'r hafau mwyn a ddylunodd ein cyfarfyddiad cyntaf, fe brifiodd Albert a finnau efo'n gilydd. Mae yna fwy yn gyffredin rhwng ebol blwydd a hogyn yn ei arddegau na dim ond cyrff heglog chwythig. Unrhyw gyfle a gai Albert, pan nad oedd o yn yr ysgol neu allan yn gweithio ar y fferm efo'i dad, byddai'n fy arwain ar hyd y caeau ac i lawr at y gors ger Arfon Tanwy. Yma ar dir gwastad y fferm y dechreuodd o fy hyfforddi. Cerdded a throtian yn ôl ac ymlaen i ddechrau, ac yn raddol byddai'n fy hyrddio un ffordd ac yna'r llall. Ar y ffordd yn ôl at y fferm, ro'n i'n cael dilyn Albert ar fy mhen fy hun, ac mi ddysgais ddod ato wrth glywed ei chwibanu. Nid yn unig am fy mod i'n ifydd, ond oherwydd fy mod i wrth fy modd yn ei gwmni. Swniau ei chwiban fel tywit tywhw tyllian. Roedd hi'n alwad nad o'n i byth yn ei anwybyddu, ac nad anghofia fi mohoni byth. Roedd Ren Cari, fy'r unig ffrind arall, yn aml yn yredig drwy'r dydd, felly ro'n i'n cael fy ngadael ar fy mhen fy hun lawer o'r amser. Do'n i ddim yn malio yn yr haf am fy mod i'n cael gwneud fel y mynwn ni yn y caeau. Gallwn glywed Cari yn gweithio gerllawr weithiau, a byddwn nhw'n galw arni hi o dro i dro. Ond yn y gaeaf, a minnau wedi fy nghau yn hywyllwch oer y stablau, byddai dyddiau cyfan yn mynd heibio heb i mi weld yr un enaid byw, oni bai fod Albert yn dod am dro yng ngweld i. Fel roedd Albert wedi ei addo, y fo oedd yn edrych ar fy ôl i, ac yn fy ngwarchod rhag ei dad. Yn wir, mi ddois i sylweddoli nad oedd ei dad yn gymaint o fwgan ac ro'n i wedi ei ddisgwyl. Roedd yn fy anwybyddu'n llwyr y rhan fwyaf o'r amser, ac os oedd o'n edrych arnaf o gwbl, dim ond o bellter y byddai'n mentro gwneud hynny. Roedd o'n gyfeillgar ambell waith, ond fedrwn ni fyth ymddiried yn llawn ynddo fo ar ôl y diwrnod cyntaf hwnnw yn y sêl. Do'n i byth yn gadol iddo ddod yn rhy agos ataf, ac mi fyddwn ni wastad yn dianc i ben pella'r cae pan fyddai o yno, gan adl yr hen Gari rhyngom. Fodd bynnag, bob nos Fawrth yn ddiffael, byddai tad Albert yn meddwi, a phan gyrreiddai adref o'r dafarn, byddai Albert wastad yn meddwl am esgus i gael bod efo ni yn y stabl, i wneud yn siwr nad oedd ei dad yn dod ar ein cyfyl ni. Ar un o'r nosweithiau hynny yn yr Hydref, rhyw 2 flynedd ar ôl i mi ddod i'r fferm, roedd Albert yn yr eglwys yn canu'r clychau. Rhag ofn y byddai na trwbl, roedd o wedi rhoi'r hen Cari a minnau yn yr un stabl. Mi fyddwch chi'n saff yn fyma efo'ch gilydd. Ddaw dad ddim i mewn i'ch poeni chi os da chi efo'ch gilydd, meddai, cyn pwyso'n braf dros ddrws y stabl a rhoi darlith i ni ar y grefft gymleth o canu clychau. Roedd o wrth ei fodd yn brolio ei fod wedi cael canu'r gloch denor fawr, am ei bod nhw'n meddwl ei fod yn ddigon o ddyn, a chyn pen dim mae fo fyddai'r bachgen talaf yn y pentref. Roedd Albert yn falch iawn o'i ddawn i ganu clychau, ac wrth i Cari a minnau sefyll ben wrth gynffon yn y gwyll yn cael ein swyno gan gân hudolus y clychau'n cario dros y caeau. Roedd yn ninnau yn gwybod bod ganddo achos i fod yn falch. Cerddoriaeth urddasol oedd cân y clychau, cerddoriaeth y medrai pawb ei rannu, dim ond iddynt rando.
Mae rhaid fy mod i wedi syrthio i gysgu ar fy nhaid, oherwydd does gen i ddim cof o glywed rhywun yn agosau, ond mwyaf sydyn gwelwn olau lantern yn dawnsio rhwng y craciau yn ddrws y stabl, a chlywais y bolltau yn cael ei agor yn araf. Meddyliais am eiliad mae Albert oedd yno, ond roedd clycha'r eglwys yn dal i ganu, ac yna clywais lais cyfarwydd. Hen lais cras tad Albert. Y llais hwnnw y byddwn ni'n gobeithio'r nefoedd na fyddwn byth yn ei glywed ar nos Fawrth. Bachodd y lantern i hongian uwch ben y drws, ac mi welais chwip yn ei law wrth iddo faglu tuag ataf. Felly a cythral bach balch, meddai, a'r bygythiad i'w glywed yn glir yn ei lais. Rydw i wedi taro bet y bydde di'n tynnu aryd erbyn diwedd yr wythnos. Tydi Ted cefn draen a'r lleill ddim yn meddwl mod i'n gallu dydrin di'n. Ti'n gweld? Hon mi ddangosa i iddyn nhw. Rwy ti wedi cael dy ddandwn hen ddigon erbyn hyn. Ond mae'n hen bryd i ti ennill ceiniog neu ddwy am dy le. Dwi'n mynd i roi ambell golar amdana ti heno, i weld pryn sy'n dyffitio, ac yna mi dechreuwn ni arni go iawn ben bore fori. Rwan, mi fedrwn ni wneud hyn yn glen neu'n gas. Mymryn o drwbl a mi chwipia i di nes y byddi di'n gweidi. Ti'n deall? Roedd rhen Cari yn deall ei hwylio fo i'r dim, ac yn gweryru i'm rybyddio, gan symud wych a'i chefn i dywyllwch pen pella'r stabl. Ond doedd dim angen rybydd arna i. Roedd ei fwriad yn amlwg, yn glir fel cloch. Ar ôl i mi gael un cipolwg ar y chwip, dechreuodd fy nghalon guro'n wyllt mewn ofn. Mi wyddwn nad oedd gen i obaith ddianc. Doedd na unman i fynd, ac ro'n i wedi dychryn gymaint nes i mi droi nghefn ato a chicio'n wyllt. Teimlais fy ngharnau'n taro cnawd, a daeth bloedd o boen o'r tu ôl i mi. Wrth i mi droi fy ngwelwn yn llusgo ei hun allan o'r stabl gan dynnu un goes yn stiff y tu ôl iddo, a betheirio am ddial yn greulon dan ei wynt.